Awe nos ta na sede di mep pa duna bo informacion riba e actividadnan di partido. Partido Movimento Electoral di Pueblo, mep, ta preparando full swing pa campaña 2025. Nos a cuminsa caba y awor aki nos ta continuando. Y pa esaki nos ta haciendo actividad pa recauda fondo. E ta bay ta un rifa pa balor di 5 florin, tin 5 premio, di cual e premionan ta premio cash y e maximo ta 10.000 florin. Kemen, pa 5, un ticket di 5 florin, bo por gana te cu 10.000 florin na premio. E rifa aki ta bay hunga dia 30 di october, durante un actividad cu nos ta organisando, keda pendiente pa e actividad. E actividad tin ora na dia tardi, dia 30 di diadomingo, caminda cu henter famia por participa, y nan nos saca e rifa. Recaudacion di fondo pa nos partido ta importante, pasobra partido MEP ta di pueblo y pa pueblo. Nos fondonan pa e campaña semper ta donacion di ciudadanonan manera abo. Y nos ta preparando pasobra ya caba na e momento aki, nos ta preparando candidatonan nobo, nos ta preparando e candidatonan cu nos tin tambe caba, pa asina por ta cla pa ora cu e campaña mes cuminsa di porta pa porta. Tambe nos ta drentando barionan pa nos scucha mas miho tambe kico ta loke ta biba den comunidad. Aki no ta solamente partido MEP, pero nos tin tambe Fundacion Ingeniero Cesar Terzano, cu ta e ala cientifico di nos partido, cu tambe ta trahando riba esaki. E otro ta e Fundacion Formacion Politico Nelson Orlando Oduber, cu ta trahando riba formacion politico di nos politiconan. Nos tin tambe Forsa Femenino Grace, cu ta e forsa di hende muher di nos partido, y nos tin hala hubenil, cu ta HOT, Hubentud Orguyoso Talentoso, cu ta buscando miembronan nobo tambe. Tur e organisacion aki hunto, diadomingo dia 30 di october, lo tin actividad. Y nos ta bati na porta un biaha mas, como ciudadano di nos pais, sostenedor di nos partido, pa yuda nos cu e actividad aki di recauda fondo y atrobe. Pa un contribucion di 5 florin, bo por gana te 10 mil florin. Nos ta conta cu bo contribucion.